Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà wvnge. Yarvtø̀ taq vrá shvla we vyv̀ng roqshú wa we mvshǿl svng yv̀nglv́m waí, Yohan 10 tut 11 ciq, ngà nø shvla we vyv̀ng roqshú pè ǿngàe. Shvla we vyv̀ng roqshú pè nø vyv̀ng rì dvpvt ang gø̀nshaq zíshìe. Vnvm vchvng rìé, Yesu nø shvlá vtvng we vyv̀ng roqshú pè íe. Shvla we vyv̀ng roqshú wa kà nø Yesuó wa ging dan we kà íe. Tiq, Yesuí vyv̀ngré svng gǿ vrv̀m svng sháòe. Darì dvgvp Yuda múng rvgaq vyv̀ng roqshú rìí nø angmaq vyv̀ngré kèní vyv̀ng go vrv̀m kaq kadø íe wa we sháòe. Wepadø Yesuí gø mònggàn taq vl we vyv̀ngré rì kaq svng sháòe. Nøngmaq gǿ vrv̀m kaq gø èsháìe. Vsvng vní pè nø nem mvyv̄ngshì we nemàn tiq gǿ kaq mòngkà røalv́m vrashìe wa. Ang jǿng angní lvngàí kàgvp angshv́r bok kèní røpà ngòe. Nv̀mlat bok Mati kèní í kvt nø Yesuò dvciq gùn vsvng bø̀ng rì kèní pv́ngshì kvt nø tiq pèí nø nv̀mlat tut nø vleshò wae wa. Inìgø shaqré pè nø tiq svng mvtvng kèní rø̄shò. Gvrayí nø yarì bø̀ng shvngbe gø sháòe. Ngàní lvngà svng gø èsháshìe wae wa. Íe, Gvrayí nø vyv̀ng rì bø̀ng shvngbe sháòe. Nøngmaq shvngbe svng gø èsháì we íe. Wepadø shvla we vyv̀ng roqshú Yesuí rvcv́ngcè gǿ vrv̀m èsháìe. Vní, gø̀nshaq zíshì høq apnúngshìe. Vnvm vchvng rìé, vyv̀ngré nø svre dvké yv́ng svng angbaq angbaq dí vdue. Dvgá dø svre dvké we nìnà gø rá nø vkǿ wur kèní gø vyv̀ng roqshúí nø gàr rae. Yohan 10 tut 11 ciq taq nø vyv̀ngré rì cv̄n cúnshì lúnlv́m rvt gø̀nshaq gø dvbǿmshì ràe wae. Shvla we vyv̀ng roqshú Yesu nø nøngmaq dvpvt wurgáng tø̀ng taq gø̀nshaq zíshì daqì we íe. Rvcv́ngcèrì gø̀nshaq cúnshìlv́m rvt Yesu ang vdè gø̀nshaq wurgáng taq dvbǿmshì daqì we íe. Shvla we vyv̀ng roqshú Yesu nø nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt gø̀nshaq wurgáng taq zíshì daqì. Vshø̀m, døng we tvrà svng shvlè. Shvla we vyv̀ng roqshú í nø vyv̀ngré kaq døng we tvrà kaq svng èshø lìe. Pǿng we shønriq tø̀m svng shvla we tì yv́ng svng èshø lìe. Yesuí gø wedøni èshø lì nø nøngmaq gø kà táì nø cà nì kvt nø shvlalap svng tuqá mì we íe. Wervtnø lv̀ngdø̀m taq Yesuí muqlàng móng høq èshøl daqìe. Wervtnø Yesu nø shvla we vyv̀ng roqshú íe. Yesu kèní dvgá dø shvla we vyv̀ng roqshú màvl. Yesu wa nøngmaq dvpvt vyv̀ng roqshú shvlá íe. Gø̀nshaq zíshì høq shvla we vyv̀ng roqshú nø Yesu tiq gǿ wa íe. Shvla we vyv̀ng roqshú Yesu taq wa nøngmaq shvngbe cv̄nshìlv́m waí, cv̀nlv́m waí, shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnøng pà mvrà.